Êtes-vous tombé malade soudainement à l'étranger? Un rapatriement sanitaire d'urgence pourrait être indispensable. Les avions médicaux sont déployés le jour même avec des équipements de soins intensifs et des médecins à bord. Nous adaptons chaque vol en fonction de votre état de santé et prévoyons une pressurisation spéciale si nécessaire. De l'hôpital de départ jusqu'au lieu de destination, nous prenons tout en charge. Contactez-nous à tout moment pour des conseils gratuits et un devis sans obligation.